Tsis hwm teb. Teb, tos hav seb. Xom tsis ua thaij kuv tej no. Thaij li no pob khav naj. Txog thaij ces Saib lub nram zos tuaj. Cas koj thaij kuv ntsej muag na los? Pov tag ntxawm twb cab mas. Qaib xis twb kaw los mas. Ntxawm. Tib mus phiab no los yeej ua koj nom niam tsawg ntau ntau. Tuaj mas. Nws tias tus ntxov ntxov no thiaj leeb na. Ntxawm, muab lub loos phaub los plav kuv soj. Yog xiab lub ntawd ua tsis quav. Tseem muaj kab thiab. Yog ntag. Loos phaub nug kuv niam mas. Tsis, koj tsis pom kuv tug xua no cas na. Nej muaj muaj dab mas nej siab. Twb nyob nws thiab. Ib txhia ncaj twg tso twg. Qhov muag twb hnyav. Ces peb los xis ces txo xis tso ib tso no yog txo peb zaum ntawd kom txo xyuas. Wb nyob hais tias kuv cia li kho kho kuv ob sab caj npab ces kho qab pob tsaig ces. Kau khawb. Ces nplaig los yaim. No thiaj tau yaim yog. Me ntxawm, pua nws kuv. Cas lawv ho de ntxawm de qhov twg. Kuv laj ua tib zaug puag thaum ub ntawd kuv laj tau ua ib zaug li os. Twb ua ib zaug, tsis zaum ob twb zaum ob lawm. Tus tib khau zoo nkaus nraum tom ces cia li ua lawm. Lub ub lub no lub no ces ua daim daws li. Tsis twb tso quav tas. Kuv twb pw aub hla, aub hla ob lwm ha. Twb tso quav tsis qhia tias tso quav. Nws twb tso quav ne. Tej twb nws twb tso quav. Muaj ib co tshuaj noj thiab. Txhob tias txiv hluas twb tuaj ua. Peb twb tso dawb tas los ua tias nws mus tsev ces kuv nyob kho tshuaj rau mos soj. Nws ua mob tau qhov no thiab kuv tsis nco qab muab ib qho rau nqa rau neb. Kuv cia li los tuaj nws nce plim hlo sab nraud. Ua los hais lus rau nws, nws tsis hais li. Koj tsis thaij kuv ntsej muag. Nyob tom xis thaij thiaj pom koj ntsej muag. Rau no. Nab tom thoob es, xwm los kuv thaij no rau xis nyob thoob hauv koj. Tau os. Tag nrho kuj tag nrho. Pam Xeeb yog nceb diam. Ntev ntev, wb rho ntev ntev ib xuab moos os. Khoom los. Muab tus kab ncej ko kab no. Tsam no ces ua siav na, coj los rau kiag ncho log rau ntawm rooj li no lawm ntag. Npaj siab yuav noj lawm na, npaj siab saib seb peb noj zoo li cas na. Cov me zaub tsuag no mas nim ncho pa haib mus nkaus li no ntag na. Saib thiab, tsam no ib tag me kua txob muaj dab tsi nyob hauv thiab, xyov yog qab zib los yuav ntsim li na. Cov nceb no ces yog cov no na, peb ces twb tsis txawj ua thiab ces tsuas yog tias muab coj los hau rau kua li no rau xwb na. Rau ob tais li no na, ntxim qab tshaj plaws li na. Sawv daws noj ke, yog tias leej twg tsis tau noj dua no los noj na. Muaj ib pob mov ntawm no thiab, pob mov no kuj ntxim qab kawg nkaus li thiab. Cov diav ces ntau ntau li no na, peb tsev neeg ces coob coob kawg li os. Cov no ces noj ke no ntag na. Noj es tsis thaij cov neeg, thaij cov diav noj. Ntxim qab tshaj plaws li. Tus no tus khwv khwv tshaj plaws no na, khwv khwv mus rho los na. Ub, cuag nqaij qaib xwb.